Good morning, jotono no phung kaham. Aswk dini pore tini vlog. Tini naidi khub jobordos vlog na thang tongo. Hingke tabuk hingka khe ang thik Pholkabari, iko ani yar phaijak picnic chana bagwi. Bo bwswk ang tini thokaikha saidiman. Bono swngnai tabuk. Wak bolong bahan chabaidi sabo se nokno wak bolong bahan bwtwi phunukna. Am chalainai pho chwng picnic o jaga picnic point naidi. Oro khalalai tongo. Nokno front camera twi phunuknai. Chwng o jaga tam tam khelai tong. Ani yar wak bolong bahan koktwma nokno phunukgwn do. Nasik tongdi. Guys, omo hwnkhe chwng tini o jaga picnic point. Mo wasung bai khe godok khaijaknai. Hingke tam tam tong naidi. Teles, berma, phantok jotono khok tulaikha chwng. Moso bilati, khangrai, laiphangni style naising naidi. Belai khe jobordos. Chwng sap sap tong hwma khe naising naidi. Biko haplok. Biko haplok. O, mikma haplok pok tongo. Mikma haplok barda mangkha. Hingke sap sap tongo jaga. Chamai tongo. Khumbar. Khumbarni bini dabra. Tei ang khumbarni bini yong. Khumbarni nwng yong nuklai ano? Bini yong ang. Guys, wak bolong kokmani tir chowoi bohogo nangwi khar thangkha pungwi, tabuk khe chwng bike o naidi khairok maisa laiphang godok khangrai riwi. O jaga onek item tongo, chinor tongo, mikhumu rok tongbaio, mikhumu haplok bwdwi kaisa, tei tongo moso bilati bai ekdom thaskai godok, tei obo wngnai berma, teles, som, moso guri, tak mwkhwi rok makhai first class wngkha mung wasung tongo chaita sadi ko. Bo hwnkhe dara chwla kaham, bini bumung nok sariman, bini bumung no chwla kaham. Bini bumung chwla kaham, bo kaham bono nasik hwnkhe. Hwnkhe mo khe to ani chamai. Bo tini oro phainai. Tei srap tong khe wak bolong sokpai nokno phunukno naising tongni last phone ekdom chaya sak paithak jora. Guys, naidi. Chini traditional wasung bai je godok khaimani, obo hwnkhe oro tongo laiphang, mikma haplok tei desi ekdom pure hukni obo nini moso bilati. Hwnkhe naidi bahai khe system mo ni stylish bahai tei moni engineer sabo. Mo hwnkhe dachwla kaham, bini bumung dachwla kaham. Hwnkhe tabuk munnan digi thang tongo. Nai tongdi norok choya sak ekdom paithak jora. Hwnkhe naidi. Tini oro picnic point jotono tongbaio. Joto takhuk tei bukhuk chwng picnic khaina bai phaijak. Hwnkhe iko chini dabra masa tongo. Birnwi tongo. Hwnkhe like, share, comment to bantai. Guys, thaichung nokno mikhon je rai tongma nukmani laiphang rok. Obo already tabuk chwng songwi kaisa already mun thangkha. Hwnkhe obo tabuk chwng gorok chalainai. Mai rok wngnai naidi. Chini cameraman beng thangkha, camera bag oro khachi kwlangwi. Tini oro shooting choli tongo chini. Camera bag oro khachi beng thangkha. Tini o jaga shooting ni bumung wngkha Jora Laiya, Jora Bo Tongya Jat. Iko. O jaga ni main character man hwnkhe bo. Guys, naidi, abo khai traditional. Chini je haswk, ha kuchuk, ha o bahai khe mai chanai. Tharuk to chwng abo steel tam tam rokni, plastic rokni swnamlaio, naidi mo. Wngko hi ang phunuknai nono. Mo hwnkha khe ekdom chini yak bai swnamjak chini quality tamo. Naidi, obo godor khogajaknai. Nuno kha norok kebo nai tongdi, choya sak paithak jora. Tinini video ekdom jobordos wngna thang tongo. Hambai nono. Gai tinini dara dachwla kaham. Tinini godok nwng khaimani. Bobo hai wngkha na moto moto saimaliya. Moto moto saimaliya moto. Haida? Hingkai naidi godok hakor. Iko. Godok hakor, godok hakor rok khurjak. Hingkai iko yango. Chini dabra. Dabra Chandramani phul tongo iko. Oi mo sitra. Mo suna nangnai tobon. Guys, hingke norok mwtwi rogo phai bolong rogo hai se enjoy khaidi. Hingkai norok tumu jaga place kaham maya hingkai chwng bai jogajog khaidi. Continue norokno jaga chwng rinai tongthotok. Mo Tulasikor, Khowai district ni under, Pholkabari, thik Pholkabari Riyang para kaisa tongo. A para kaha kai sara duniya Komolpur hote arambo khai Tulasikor Eklavya school jotto ekdom clear. Nok phainai phidi. Mo kaisa tourist place haino. A jaga thang khe kwchang phuru bo rijai nangya, kolom phuru bo fan nangya. Phaibi di. Guys, tabuk khe mai chana bagwi jotono ready. Maisu muisu twilaijak. Obo hwnkhe o jagani godok. Laiphang, mikhumu, tam tam rok rwya kunui abo godok. Mo hwnkhe first class wngkha na abo. Mikhumu tam tam phantok rok rwi na. Haplok wngkha. Haplok, mikhumu haplok godok. Jotono chini khangrai bai na. Motom mani khuk tei se monok ma tong sio. Hwnkhe jotono ready aswk laikha, maisu dul laijak naidi. Bahai khe maisu dul bini abo. Iko, obo khe chamai ni. Nini le? Khep tong sio nung khe? Nini khep mo? Khana chwng bari khe dul tunai. Hwnkhe chwng o tok chalainai. Nai tong di. Mo hwnkhe ani. Abo mui no bongna ang thai. Mama ni na bwklap rohor di. Tabuk khai mui khokchana digi aram bong thangkha, tak chalaikha joto. Hwnkhe iko joto digi no ano keklang do. Ridi ano godok kisa. Rikha. Yango chalai tongo, joto joto chalaijak. Picnic point mono. Mono ekta interesting. Nok ano bo nugya hana thokai thokya. Ang bo chai tongo. Naidi. Ani tongo bel surukjak. Phunuk lainai ulo malai lainai rok bai maisa mai chabai do tebo. Supra katini khe kolom di char sai. Mai khe kwchak nai moso mangse. Moso mangse. Moso mangse tongmung tongse. Tamo mai da hi. Mai nang yang. Ni ko yango tongbai yo. Khumbar khe tabuk se phaio. Borok huk tangnai bwrwi bai se malai tongwi pho. Ari da. Mare malai bukha. Tamni salai phikhe no. A bwrwi bai. Bwrwi chik da sikla malai. Kok po sali abo. Ni desi de bidesi. Desi, desi. Mai ma bidesi chi hi sa de. Borok khoka mar khai. Bese mai jabo desi sei. Koso koso ba chabo. Do kumbar khe nungo morok senar dang mo kholop digena. Kholop sijak man. Nini aro dai diga de. Ha? Dana nang tokha. Aga mungkin da khe ta kumpan sa situ. Na, na. Guys, tabuk khe chwng jotono porichoi nahalainai masa masa khai. Sabni hamjam bwrwi tong, oro masa phano kaijaknai hai kwrwi kho. Hwnkhe bwrwi no tonglaio. Nini hamjam bwrwi da tong yar? Tongo. Tongo da? Tongo. Oh. Nini le? Mangnwi tongo. Mangnwi? Oh. Nini le to tong? Ai ho tongo le koi. Oh, tongo de. Nini le? Ai le kwrwi mahano se line khimiya ko ang. Onle kaijak se mata. Nini le bwrwi de tong phi? Ang dui bar lakha. Dui bar la. Nini le to tong? Ani maktham tongo. Oh. Nini le bwrwi de tong phi? Kak se khikha. Kak se khikha. Nini le? Ani kwrwi kho nai ri gari. Oh. Nungke thapa o horma mwswng lanai. Nini le bwrwi de tong? Ani tongo. Bon khe? Ani tongo. Koijon? Tinjon. Nini khe koijon? Ang 15 jona. Phan khe sadi? Kobinta. Phan khe sadi? Ani khe 15 jona. Bwrwi ka o? Bwrwi ni bumung tak sadi masa masa khe? Bwrwi ni bumung khe. Ni bumung khe Khombarti. Aboni khe Thentreti. Hwnkhe tei? Masa. Thaichuti. Thaichuti masa. Thaipungti masa. Nwng ta sadi bwsali? Hwnkhe. Tei kaisa bumung khe poi. Bwsai mi. Kaisa. Tamo? Chakhuti. Chakhuti. Chakma rok le kwrwi de? Chakma le kwrwi. Chakma rok kwrwi. Hwnkhe jotono interview nahai pai bikha. Hwnkhe borok baksa khe masa no samli maya kubu.